Kardom dan Marley pini nilia ko puthot wan tholo nali tum kelang bom mate ka chinghona ya channel Karbi 2.0 along la pen pini a video le thot nali tum la thumbnail mate title long ta thek pon long po la son thak thak sini li la so video long ta than pon po la sinali tum bang kicheng ben kijud an langon la so video la pen nali tum chini po la pen non kelang bom la Karbi 2.0 along sinali tum akimilang polote nali tum subscribe tha subscribe page tok dui la subscribe tha subscribe red pen aphi nali tum bell arjan dui adung la bell arjan nali tum berik deta la lo polte monili kaprek update le wan sita me nali tum mobile long kilong da prangi aphan la pen video pading de pin pen nali tum la intro banga subse cheng ponang intro lang de da phit video long le chithan pon lonang la pen nali tum mobile ang Chrome browser la pen kape ga browsers ta doi la nali tum Chrome pen pala te ingpui gra nali tum type dam igo la jobs18assam.gov in pula pen ne la so link ta nili la so website link ta la video description on nili period po kada kiber penali tum direct udak uang fit melo la sidak job amen man ke UPSC Indian Forest Service exam 2022 fulo la pen UPSC full form man ke Union Public Service Commission fulo has been invited dak kitok dolo nali tum dak porigo la si la pen to telepost man dak 151 ando la pen UPSC Indian Forest Service exam 2022 la highlights dak PAKLANG iglo la pen kedak name of exam la ita dolo la pen total number of posts 151 do la pen dak organized banke Union Public Service Commission pen la pen da exam center banke Jorhat la pen Dispur la pen job type banke central government job lo la pen ladak dulang la job location bange all India la pen apply mode bange online lo la pen application start bange 02 la pen 02 2022 la search lo tarikh ini pen start pon lo la pen ladak last date banke nali tum thek mon long po 22/02/2022 la hello last date lo la pen da official website dak pipon lo la so website lo pen nali tum langdam igmela la pen details banke dak kitok dolo ya details banke name of examination banga UPSC Forest Service exam la pen number of vacancies banke 151 do la pen dak tok do age limit banke nali tum dak dolo la pen maximum age bange 21 la pen maximum la pen dak 32 an la pen high hoi details bang dak dolo la pen education qualification banke nali tum dak lang pon igdano la educational qualification bange a candidate must hold a bachelor degree with a list of the one subject namely lahing si subject nali tum degree can so subject in si subject bang nali tum unang po lahi nali tum dak pen puri pon igdano la pen ka apply nahi bang kadak tolo Koson se apply nahi mapu li la hello starting of submission bang ke 02 pe se chengol la pen last date lo la hai hui lo la pen ali tum la berwang igra application online application fan ali tum la dak pen da click me la pen advertisement details da click me la pen official website long tan ali tum lang pon ikme la pen la anchor lo la si ning hang tum nali tum bang apply dun ingtung pula te jogdon ingtung pula jogdon ikame kilong le bang la ke kopay lo na si
lai hui pachini nang bang pusi ni lita LASO video bang semar lo lapen LASO video jong si nang litum kilang ning sample tu nang litum share iktha ili Karbi long ta lapen kimo next bang ki Karbi long or lo lai hui job bang tani leader update pipon bom plus YouTube channel long nasinang litum anto la Karbi teach 2.0 bang subscribe prelang pulun nang litum ninga klong pen stame subscribe iktha lapen video jong silang mission pulda like lapen comment ai witan ang pitan tha lapen Koson se reply ning ma form Koson se jong ning ma pulote nilifan nang litum jong se chinni pulote mililata nang than igi lasinalitum LASO video description long link WhatsApp number lai do adagla nang litum na humri iktame nili na reply dun po lapela hai video kilang long bomi aphan Karbi teach 2.0 bang kenang litum ting ni pin pen subscribe na asi mo next video long lai che tong thanang dume thakme Kardom